Mwatambulwa umusanza wesu waronko tuzumana na mulwendo lwesu akabuku ka Komena Mwanaangu Ubone Twaansi akabuku kakalembwa aba CH Kanchere wiki yamana twakali kulanganya Cibalo 4 koti mubuzo bwasunu tulalanganya Cibalo 5 na mayinga anamulokota jakali chindi cha mangoleha muo wakali kuunga cha kunoneha mwezi wakali kubala chakuti ansi kwakali kutupapu iha chakali chindi panani pakali kuyandakalapika kuti watupa mwezi kudongalonga apo patakahi kuti mukupa bakali kusekwa kapati mumunzi wonse vana bakali kulihwiha nko bakali kusovana nkhanga kaye vamwi bakali kusovana chikambe-kambe vamwi bayabakazwa kukosoka bakali kede mumbali ahiko abasimbi ba misera yabo kabaliya misaro ya chikupusi achindi awa na mayinga wakali kede muganda mujembere na mulokota kachembereka kachihikujika chishu oyu na mulokota ngo wakali mujembere wakali kuharaka nunkhalundu vauhina mayinga na mulokota nakahwa manyongwe akachitika kulubeta wakayeya kuti nkhubotu amubweze muhikulu wakwe akakhale angwe mukuyowa kuti mwana ingakaya kunyongana mumizezo iha wakayeya kabotu mujembere teka ipatonga pakati namuyohwe talemenwi matenda akwe na mayinga wakali wapo apopo kunyina kubakali kunga pamusowera nokupa kuti wakapapihira kumujembere oku na mayinga wakakuyanda kambo wakali kuambirwa twano tunji twakaindi mbuli malende mbwakapede alimwe abasimbi mbobakali kupona kaindi alimwi akukwatwa nankolola ndikuambire kaindi malende tanakala achupi mbuli mboba acheneha sunu omu mukalundu kachakanza naku kanzi kalira ngoma omu munkonkola wakamba mujembere omu mukanda mobakakede nakamana wakaya kumbere akuti malende moye jakali chinthu chakali kulemekwa alimwi kuthondwa mewo banene lwangu tandishomi kuti malende nkhwali kaimazuva ano tulanhwa bantu bakambira nhula pere kunyina noiwa koti malende tawo nchoveni wakamba na mayinga machu kamwale ayepotoshomi kuti kuli malende anikasimpe nobana pamazuva ano chikuwa cha mguwa nchoveni kohwa kaindi kwambire chakachitika umwe mwaka pere ndishoma kuti uso wakalihedwe kale chakachitika kuti apa banyokokulu bali kukalama bahamukulika ni bakazwa mung'anda bakaunka kumulonga kuti bakasambe misira ni bakasika kuya kumulonga oyo wakabatolede kuti bakasambe tanaka yanda kuti moye asambire akahiba akali kusambira bantu bonse apopo wakayeya kuti nkhubotu moye amutole kuhiba yakunamololo pute kwa akasambire nkhuko teka yulihi kuti alya anamololo kuli malende bakabwiha bachembere pepe tandihi wakauhuwa na mayinga kumwika yeya buzuba buya ni bakakeda amwe nyina kabalya musalo na mayinga wakayipaluka kuti ani chichakali kupa kuti gatalivide ni bakali kubandika bakaunka moye pona ali akahiba gali munsi abwe eli ali pati na wakasika kale kuna mololo ali akahiba moye menda takunayo minina lyonse alakunka alenda alimwe kalasiya mbi wakamusamuna moye akutalika kumusaha hena lyakatanda moye mbwakahi kutede mpe wakabira waunka oyo wakali kusaha wakayire kubweremana mbuli chiyuni chepa ng'ombe moye walombwa akali kubirira limoyo wakali kumusaha kokuzuzira kumuzi kuyolula chakachitika chakuhambana balupatipati bakakwambirira munene hekabwalama mukamwini malende na wakanchitwe malende ayo ino mponya moye wakagama kulina akabira wakabwiha na mayinga chakuyowa konhwakayi makani nkhwaya kamwale okuya munene wakapambira kuti oyo wakatola moye kukahiba wakabiha apopo malende akanyema akumutola moye nakamana wakapambira kuti ambweni uya kumujosha akuyanda babama mbo bakali bachembere alimwe mukwawo apo mbo wakali mushonto bakachipula chakuchita perebuyo kulipwa ya mizinga kulira nakalindu wapo
bakachipula chakuchita bakaire buyo kubikadirwe abobo moye wakalirwa nikwakainda mazuva mashonto buyo amweho wakakumbwa akunyungwa kapera chitonga chakainda wakainda buyo myaka mishonto wakalubwa moye balike banyina mbo bakachiri kumuyeya tonse twakali mulubide pumwe buzuba kakuindide myaka moye kaunkide babama bakafuma kuchiri koko kutekwa bakatekemenda mbuli bwakali chilengwa chapo bakabweza nongo akutarika kuya kumulonga bachibwinda buyo butala kumba amunzi mulupondopondo bakaide kubona muntu usinteme uli imwe bakayima bachembera akulangisha akamboka kuyo wakapati nongo yakaloka akupkaika abalo pakawa walokwatekwa mbwakali kusintamina mbuli kuti kunyina nchaka bwene limwi bama bakali yumya akuyomujata akupoko nkapera bakamuleta kumunzi chakufambana bakamupkaira kankuli abobo wakambaula akubambira kuti batayowi gwakanyina chibi mbombubombwa akabola moye opo guhumbwa wamubwehahama kulika ingawa kwambira kuti gunsi ahiba kwakapete kuli bantupatupa bu nsima njobali abalo njakuziya alimwi babereha mijero ya musogwe gusiri habajiswa alimwi hobalia tahibi kwimunyo guzwa chindi eji nakabola hama kulika ngulia wakabola ulichi higusirika ambulwa zinzimbwa tahi malende moye nkwali wakamba muchembere ndiswe buyo twakopanya chatu tijira ino kwalo kumalende nchinzi chakali kuchitika wakabwihana mainga gaindi moye inhula ayalo yakali kukataha mbubonya mboyikataha mazubano wakahuwa na mulokota nakamana alimu wakaindili hakati wakati kungana nkolola kuti chalampa chindi kaita winhula mainza bantu bakali kunka kumalende akuya kukamba bantu bonse muchisi bakali kunka oko kubusena kwakali malende bakali kutoleha nkhuku noiba mpongo isiya nkapela bakusika oko kumalende bakali kuja ehiya hipo hapo akuhiyoka nkapela bakali kuliya kahitabikidwe munyo milimo ne akali kuchitika gumwi bakali ujisi kuhurukuta kukamba ankwasi ehiya hini hachitonga walo oyo hikabwalama wakanjidwe ingawalo ulujisi ulahana akwambaula abantu batalibonyi mumulaka utahugwi bantu echi chindi kamwale ingawalibonena nkwati hikabwalama ndenda okwakoku moye ingawonhwa pomukede alema alokuti wahikulanga wawo azwida majongolo ano mapatipati asiyambi no hichitika yonse halo nkwasi nakalindu ingahirujisi kutyolana muntu kachiri koko ingawakali kukoha kuli hwida nkohiti ndakwasa vu gasimpe uchiri koko ingawalihibira kuti oko bahikulu bamonze bali nyemede aharo nyimbo ihakumalende hakali hiboti mbuli yeyi potwazubukira tulamuka mambo gachizubukiro gache yakabo nkotwakabanaleza maili gache yakabo nkotwakabanaleza maili gwamana nang'andu ingawabona walalamuka muzoka munji mitwe kuzwa mujonde jakali munsi ahiba amana moye ngoyo bantu wabazinguluka wakuti konsa akulihika bwalama ono bachembere no bakali kwamba makani aya amuzoka bakajisika koli nko bakali kweha abobo bakali kuyabutondeha akakoli ako mbuli muzoka mbwakali kwenda chitana bakamuguma buti na mainga akakoli aka bakaire kutirimuka nakakwira mawe bama obachitoko obanza omwana bakabuya bachembere chakuyowa kumwi abalo kababamba kabesu kutegwa batije nkakoli ndali kuti ninzoka wakahuwa na mainga kumwi kalijisi atara mutwe jindeji wakatene anze kujana wire kuhangama abwalo obu mbuyofu bwa muhobonzi machu ukayoweka samu kobona buyabuzuba tegai gunonga mulumbi nauma nakandaula eboto nkikwenu mbuli kuti iya kwenu yakasinkwa mahwa bola buyo museli weterehe atutombwe
omo muduze muchitaro mebo mfwebe bagamba bajembere chakutyomka kumwi gabakalikira ali mwachuno bajembere nibakaulabira thombwe bagambirana nkolola kuti agete umbi munahadokola kambo kwategwa munamoganya gwakabaletera tiwakali wina bajembere no bagamba hina lyahadokola jakapa kuti abuhe eri hina cholyakali wamba ndemwe twamatwi bakakankamuka bajembere tohi kuti uya munene jimwi chindi wakajisi mwana wakali kupereka muchikuwa chenu omu abobo umwi mwaka wakayumuka akuya kuswaya mwana akwe ngwena oyo nakayanda kupiruka kumunzi oyi munene wakapegwa mali kuzwa kumwana akwe kutegwa akalikwashe kumunzi abobo walo munene wakayeya kuti nkhubotu atangune aulire bana bakwe tusanisani kutegwa bakatambule wakanjira mwana amulombwana muchintolo chimwi cha munsame ono uli hibuya bansame mbo bayandisha kubika hidoli muhindolo yabo mbwa akanjirira buyo chechinthu chakatanguna kubona kujana munsi lya mulyango kuhanda menejana cha musimbi jiri paketa akabege nywebo bama ino kasanikaya kalengerera kokuya kamalinzi wakachikuya chidoli munene nywebo bama tamuhui ndati akayakasani manka malinzi wakabuya alimwe munene kumwi kadokola chidoli limwi bantu kokumwambira kuti chakati chidoli mpona walo wakapozomoka akuti mawe ndachidokola chidoli ndemupale apopo nakabola kumunzi wakati kulipanda kuti nguhadokola mupale wakadokola chidoli mulusaka apopo eli ihina lyagenda chakuhambana chakuti abantu bonse bakamuhipa kuti nguhadokola mupale na mainga aya makani akamumbotera kapati chakuti wakaseka kapati nibakakalikira na mulokota wakatalika ali mukwamba akumalende kati wamana kulalamuka muzoka moye nyobono bantu kujisibuyo nkuhukuta kubamba kamuchihomene mpona awo nang'andu ingamwaire kubona gakumbika no kalemu kasiyambika khala atubabu kamunya gakumbi ako moye gati ndakolomona menda mulongana bani wakali kuzula nokuba uti yawabuti tiwakali kuyusigwa pepe nkwenda usikira limwi aumwi wakunjira amunzi wakwe alimwe kuhumbwa yalaba buti tikwakali kutongogwa kambo buyo tiyakali kukoha guwa mumunda wako mebo banene inga ndatongoka kambo ilaba akuzuma tatuliyatani wakamba na mainga kumwika kalikira achuno wei utongoke kashimbi hena oti malende amazuba ayo akali asheke gonhwakayi umwi munene amwinakwe mbo bakachita kwategwa kumwi buzuba bantu abo bakaunka kumunda wabo kutegwa bakayamine bayuni mazuba ayo moye bantu banji bakali kulima kapati mayira nkambo mapopwe akachiri menzu echi chakali kupa kuti bantu kapaunka kumyunda yabo kuyamina bayuni kutegwa mayira abo gatani kuligwi abo bantu moye nibakakatara kuyamina bayuni bakatarika kutongoka kwategwa haro hirende tagwa ncho hakali kupereka kwategwa nkambo ti hakali kukoha kuyamina buyuni nang'andu obubuzuba lyakabira zuba abobo bantu aba bakaunka kumunzi wabo akuya kuliyogeha mbulimbo chakati chilengwa kuchilikoko bakahumina kumunda wabo ingabachiya kuti kumunda kujana mayira abo onse akalimanide kuligwa buyuni kulanga kubenzi nyina nkujana mumyunda mayira akali mbwe akali kwire kuyunkana aluwo jakabako pakapati limwe mukayinti ulamba bauhindaba jiro twakabiha kutukana malende atwende kulihika bwalama tukali yange guya kuti hika bwalama wakabambira kuti bakabiha kutukana malende buzuba bwakayinda kutegwa mulandu wabo ulekelelwe hika bwalama wakabambira kuti bakatore nkukuyisiya buzuba bwakatobera bakachitambuli mbo bakambirwa kabera munene nakamana kwambirira wakabambira kuti bana bukwetene bajogere buyo cho bakali kuyanda
kwategwa baya kuchijana chopeni buzwa bwakatobera bakafuma kumunda wabo ingakuya kuti kujana maira mbwe akalikwire kuyunkana aluwo mbuli lyonse ngamalende kamwale mbwakabedeka indi tanakala achupi pepe mbuli mbobaire kwa achupira mazuba ano na mainga wakakhala kumuchembere kambirwa twano twakaindi abukale mbuli mbobwakabede mazuba banamulokota kabadi basimbi bakali kwimbwa mindi kubota iha gachili mazuba bana kabachihwakula igwa kubahali babo na mainga wakali kwambirwa mbuli basimbi mbo bakali kukwatwa alimu mbo bakali kulayigwa kubahali babo na bamugowa gabatanaya mumanda abalumi babo gaindi moye wakanyina basimbi gwambaulira musokwe abasankwa babo wakatalika gwambaula na mulokota bumwe buzuba gabakede muchinhule cha mugamba jindi eji izuba lyakazwa kwinda achilungulungu jakali kutondwa moye omusimbi mbobuka kuya kuyimina musankwa musokwe swebo tobasimbi bagaindi titwa kachihi chomuchita mazuba ano chakuti kwerushanya abasankwa musokwe ompati wamba kuti eji nchibi nywebo kwategwa twambaula mbotu yakukhala mung'anda eji chilengwa chakwamba wida musokwe chechipa kuti basimbi bamazuba ano gabamana kumita jiliya ino bakapa bakaindi balo basimbi bakali kukwatwa kuti alimwe bakali kulayigwa chindinzi gayi mazubayo kwakanyina michado apopo musimbi wakali kujatwa buyo akupegwa kumuntu ngobataka mbawihanya ndabwiha bobo nkambo lukwatotwa kaindi lwakali kumana kubapati balo bakwatana kakunyina anchobahi wakabwiha na mainga swebo tobasimbi bakaindi twakali kukula na kunjihikwa munkolola musimbi mbubabonena bahali bakwe kuti wakomena wakali kuhundikwa wakali kukhala moye mung'anda ndiza kwa myezi ili chisambomwe kwa chindi eji moye wakali kuyisikwa bukhale bwa mung'anda munzi wonse wakali kukoha kuhipa kuti wakali moye akamboka miyembo njo bakali kusipa eji chakali kupa kuti bantu pa mminzi yakali munsi kabahipa kuti kwakali moye jasika chindi chakukwatwa walo moye kunyina nchakali kuhipa mbuli mbowamba twambo twakali kumana kubapati wakali kubona kuti manda galoma alimwi chakali kupa kuti bana kabatakwatani mumukowa ono mazuba ano akamboka chikuwa pawa bana abona batalika kukwatana mumukowa akamboka kuta buhanya musankwa mbubabona nina musimbi omo muchikuwa chenu kwire kukwatana ngamutabwihanyi kuti uli mukowanzi alimu uli muzubonzi jindi mukakuhipane uyakuchana kuti muli bana bokwapo wakamba muchembere ino kayikapa bantu banji mazubano mulihi kuti bali muchikuwa ino ingaba nikukwatana kuti kambo eyo nzira njo mwamba kuboneka mbuli kuti nja bantu bakede anthu omwe kumunzi wakabwihana mainga bali muchikuwa moye berede kuti bamana kubonana omo muchikuwa chabo batayindiriri kukwatana pere abambire bahali babo kumunzi kutegwa babenderehere mbabo twambo kuti bana bonse bachita munzira ya mushobo oyu bani kukomena kabotu ono mazubano chichitika nchakuti basanko inga bachenga basimbi kuti balabayanda kakuli kubeja buyo guli chimbi ncho bayanda limu wakusika nkomumisya kabera nati kwambire kuti takuyandi musankwa kukuyanda moye nguya utayubairi kuti ukabone musankwa uyanda buyo kuti kamuswanganina musokwe katayandi kubonwa ngusikuunina basankwa kashimbi mbakulanga kumeso balaunina wakamulaya muhikulu wakwe muchembere chimwi chinthu nchoterede kuluba moye chakuti nosara musankwa werede kulanga moyo kuleka chiwa na mbwasama abaro basankwa nokuba kuti balalanga bubotu wa musimbi pere chinthu chipati baranga kapati moyo wakwe mboli mubotu basankwa tabayandi musimbi wakuti uyandabi uyo musankwa umukwete bonse pamukowa wakwe werede kubayanda te batonga balo bamba kuti siakwela lunyungu amiribo gotolelela
swebo tobagaindi twagari kupegwa tubwa nitwagari kumana kukwatwa kabera kuti babona wamukomeha mubwa ingabahiba kuti nchobeni abantu mboya kulera tabaka kwinzara gwareka bobo mwakwatana mwalumi mazuba akutanguna gwakari kunga omugaintu wabuka kuti ubereke milimo iya ndiganze walo mwalumi ajara kutira nkomegi ya menda abulo yebo omujangu wabora kuti uyale nkujana mapai matete ponawa basanko bakari kugoha gubona mugaintu unyina jamba kambo mazuba inga tago kuhula gotala idwe inga watarika kwambira be nyogo uti mulumi wago usubira abulo mumanda lyonse takubuli kulwana uti mwalumi wakuma swebo tobagaindi twagari kulayigwa kuti takulirwipe alimwe mulumi tatuganwa yebo nauma nkwide kusima mburi jisisi ja muliro jitirwa menda ononyebo noba mazubano mulumi mbwakutedera ubayipa inga wali nhwida kututi twambo twakumbauka chosubira abulo choli buti jagatyani jiri bobo abobu onona ambaola bobo wamba widanze kutegwa benda nzira banhwe ejimoye jiratondwa namainga wakakara kumujembere kayirwa bukale bwakaindi akulayigwa mbwagerede kupona kutegwa akajane ng'anda mbotu choveni namainga wakaterera maju abanyinakulu akuba amakanze akuti wagerede kuchita mbubonya mbwakali kulayigwa akamboka kulya misaro ya mushoboyu akulayigwa jakapa uti mazuba akutumbuka aboneke kuhambana kuli namainga lesa wakamuleleka achana chisankwa namulokota nchaka uhiga kuti munyongwe akamboka munyongwe wakachitika kulubeta mbulikambo mboka kabede mwana mbwakazwi dabuyo anze vanako musimba vanako musankwa vakaunga uchibhadhera kumonze kutegwa vakasarahanye mutwambo twavo nokuva kuti dhokotera wakamba kuti mwana ukari wachiponta kambo bulawa bwakaenderana walo wakakaka kwategwa vamadhokotera mbovavede nokuva kuti muntu gambo takabwene vachitira buyo kuti mwana atakabuli ushi wakaya kumbere akuti na vanako musimbi vakari kuyenda kuti vakasararirwe kutegwa kuvotu vakagame buyo kulandani bulawa bukapiminwe nkuko aya makani nakambwa avanako musankwa gwakava kuvatoneka vanako musimbi kasimpe kwakashere buyo achonto vakasora vajatana muhibagi vakazumanana valogwa mbo vakamba vatonga eryo kanunkalundu wakakala akutungumana kabera wakabona kuti tichakati chinthu chipotu kuti gava yabuzwangana gava yabutola kumbere twambo twa mushoboyu nokuva kuti kambo kakari kuliponya kuti chiponta ngowakabwa kabwene vanako musimbi vakakaleleka buyo eryo vakamukahika chamba mwana abo na mayenga kabati mbubo swebo twabacholwe vamauhi vamukaka mwana noziboya mukamambo atugole mponawa atukakubonane ali mwihuki ibola mu Cibalo 6 mbubo